from Florami Panjan, pa-request po, Diyos aniya. Diyos aniya, ang kasing-kasing ko ug hinluin sa mga pulong mo, pasayloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko. Himo ang bago, ayaw ako isalikwan, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanamo ang kalipan tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako ug liguna, ug imo ang masinugdanon kanimo.